buat bakery di rumah. Oh, memang memang buat bakery lah. Saya Oke. memang minat bakery, belajar bakery. Yalah jurusan pun bakery lah. Oh, oke. Jadi saya start tuh dari rumah, home base. Kita buat roti lah begitu kan, hantar ke kedai runcit, restoran. Dengan budak umur 17 tahun masa tuh, Betul. saya dapat pendapatan sebanyak 3.000 ringgit sebulan. Sebulan. Yes. Mantap. Kalabakan Podcast. Oke, assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Kembali lagi kita dalam Kalabakan Podcast, bicara bukan biasa-biasa. Semalam nih seperti biasa, kalau macam episod-episod sebelum ni kita ada tetamu jemputan yang pastinya istimewa, yang pastinya ada pengalaman, ada inspirasi. Itu juga dengan kita punya jemputan-jemputan kita pada malam ini. Bukan kaling-kaling lah bilang orang tahu kan, bukan kaling-kaling. Jadi tetamu jemputan kita nih, siapa dia? Apa cerita dorang? Kita akan ketahui sebentar saja lagi. Tapi sebelum itu, saya salam undang host Anda untuk Kalabakan Podcast. Dan saya tidak berkeseorangan, saya juga ditemani dengan Bang Sari, yaitu Ketua Pegawai Pejabat Paling Jumpa Mentah lagi, Bakar. selamat malam. Seperti yang dikatakan oleh Saudara Salam, kita ada tetamu khas. Saya berpendapat tetamu ni good matching lah ya. Ibarat kata orang boleh menceriakan suasana. Satu hal minum, satu hal makan. InsyaAllah kita teruskan Saudara Salam. Oke, so Abang Sari sudah dibagi hint sudah. Oke, satu makanan, satu minuman. Jadi topik kita pada malam ini ataupun kita punya antara topik lah kan untuk kita sembang-sembang, kita cerita-cerita adalah pasal keusahawanan. Kalau macam episod-episod sebelum ni kita sudah cakap pasal volunteers, kita sudah cakap pasal sukan. So kali ni kita perlukan juga orang-orang in business ni kan. Tapi kali ni business kita ada businessman dan juga businesswoman. Gitu kan. So, kita ada dua. Macam Bang Sari cakap lah, kita ada dua individu yang kita akan ketahui lah sedikit sebanyak cerita diorang kan. Biasa sebelum ni, macam even saya sendiri pun tak berapa kenal diorang ni. Jujur cakap, ini first time saya jumpa dengan diorang. So saya pun mau tahu lagi apa hebat sangat ke diorang ni. Kan. Alright. Okay. Malam ni kita bersama dengan tetamu jemputan kita. Yang pertama sekali, Puan Erliana ataupun Yen. Apa kabar? Sehat? Baik, sehat. Sudah makan ya? Sudah makan. Sudah makan. Sudah makan. Kalau belum makan kita boleh tanya Bang Sari nanti. Boleh. Alright, okay. So kita ada Yen pada malam ini dan satu orang lagi tetamu jemputan kita yaitu Mark. Bukan Mark Zuckerberg ya, bukan Mark Zuckerberg. Okay, tapi Mark. Apa kabar Mark? Okay. Sihat, alhamdulillah. Sihat ya? Alhamdulillah. Baik. So itu tamu-tamu jemputan kita. Jadi malam ni pastinya kita mau ketahui lah orang punya cerita-cerita ni kan. Mesti ada benda-benda yang boleh menginspirasikan lah bilang orang kan, insyaallah kan satu hari nanti mungkin boleh menjadi panduan untuk kita semua juga. Alright. Okay. First kali saya mau tanya dengan inilah, dengan Yen lah ya, saya panggil Yen boleh kan? Boleh. Okay. Bagi saya sendiri saya belum kenal pun siapa Yen kan. Mungkin boleh bagi sedikit lah pembukaan lah kan. Siapa Yen mungkin daripada sebelum ni, daripada sekolah mana mungkin, tinggal di kawasan mana, mungkin ada yang boleh dikongsikan. Silakan Yen. Okay. Assalamualaikum. Saya Erliana Said, orang biasa panggil Yen lah. Yen, okay. Dan saya berasal dari Tawau, berumur 33 tahun. Saya sekarang seorang usahawan, seorang istri dan juga seorang ibu lah. Itu yang orang kenal. Okay. Yang orang tak kenal sebelum ni saya merupakan seorang atlet. Bukan combat. Mantap. Boxing, kickboxing dan juga Muay Thai lah. Bukan biasa-biasa. Tapi sekarang sudah full time usahawan. Okay. Alright. So thank you. Mungkin sebelum saya mau teruskan kita punya ni, mungkin kita boleh jarakkan dulu lah kerusi ni kan. Aku risau bah sebab dia bilang dia combat bah tadi. Takut salah cakap nanti pap pula kan. Okay. Alright. So thank you Yen atas kesudian untuk datang malam ni. Seorang lagi sahawan kita. Aku tengok macam muda juga. Mungkin kita boleh tanya sedikit umur kan kalau boleh reveal Mark. Okay. Sikit lah Mark. Pengenalan Mark. Okay, nama saya Mark Fabrice Maxclean. Saya berasal dari Tawau juga. And parents tu beliau di KK lah. Orang KK lah orang bilang.
So aku punya umur nih umurku 28 tahun lah Wih, muda. sekarang. Macam tua so kan? Woi, siapa bilang tua tuh? Enggak, Pak. So dulu sebelum aku berniaga aku adalah seorang penjawat awam lah di Majlis di Perbanan Tawau. Oke. Baru aku siap resign ni 2 bulan lepas lah. Resign di sana and buat sekarang total kepada masuk bidang keusahawanan lah. So yang sekarang aku buat tengah build aku punya brand ni adalah Coffee Go. So itulah aku punya sedikit cerita dari keusahawanan. Oke. So thank you Mak ah. Satu keputusan nekat ya. Is- Berumur is- 28 tahun, baru servis berapa bulan, sudah melihat satu vision. Ala tuju apa yang mau dikerjakan pada masa depan. Dan satu langkah yang luar biasa lah bagi saya. Tahniah Saudara Mark, Alhamdulillah. sebab ada satu keberanian yang luar biasa untuk menceburkan diri sepenuh masa dalam perniagaan. Tidak semua orang boleh buat. Ya, Saya betul. pun belum buat. Dan cerita. Ya. Oke, so thank you Mak. Alright. Yen, sebelum jadi usahawan, Ya Tuan. what is your titik point macam bila start kau jadi peniaga atau usahawan? Jadi sebab yalah macam kita tahu benda ni hasil daripada kerja keras dan mesti ada satu titik permulaan kan. Jadi mungkin kau boleh kongsikan sikit lah macam mana perjalananmu yang awal-awal sekali. Actually, saya tidak tahu di mana titik awal tuh, saya tidak tahu actually di mana. Sebabnya kebetulan orang tua saya, ibu bapa saya, dia memang business background lah. Kedua-duanya. Dua-dua buat bisnes lah. Kedua-duanya. Okey. Jadi masa kecil saya selalu ikut orang berniaga. Jadi mungkin business foundation tuh memang sudah terbentuk dari kecil. Memang sudah terbentuk. Jadi bila di sekolah ditanya, cikgu tanya cita-cita mau jadi apa kan? Saya tiada sebut lain, saya hanya sebut I just want to be a boss. Okey. Apapun itu I just want to be a boss lah. Jadi mungkin bos yang dimaksudkan dulu tuh usahawan lah. Sebab saya tengok dulu ibu bapak saya nih dia freedom tau. Okey. Dari segi masa, tiada yang atur. Oh, fleksibel lah. Fleksibel. Okey. Fleksibel, tiada yang atur, tiada yang arah. Jadi saya dari kecil tuh memang timbul minat untuk jadi usahawan lah. Ibarat kata orang kemana tumpahnya kuah lah. Betul. Jadi semenjak kecil memang sudah environment, daily life sudah memang sudah fleksibel dengan susun kerja kedua orang tua yang memang sudah biasa bisnis. Bagus. Okey. So, mungkin sedikit lagi kan, mungkin ada range umur lah kau start bisnes. Macam contoh di sekolah, kau sudah buat macam contoh jual cut ucapan ke, ataupun ada mungkin macam mana pengalaman awal-awalmu tu? Awal-awal. Iya. Awal-awal umur habis SPM 17, 18? Okey. 17 kan? Masa tu saya buat bakery di rumah. Oh, memang memang buat bakery lah. Saya Okey. memang minat bakery, belajar bakery. Yalah jurusan pun bakery lah. Oh, okey. Jadi saya start tuh dari rumah, home base, kita buat roti lah begitu kan, hantar ke kedai runcit, restoran. Dengan budak umur 17 tahun masa tuh, saya dapat pendapatan sebanyak 3.000 ringgit sebulan. Sebulan. Yes. Mantap, Cuk. 3.000 Ini ringgit. sendiri. Masa tu 15 tahun lalu kalau saya tak silap. 15 tahun sendiri. 3.000 sebulan. Start dari 3.000 sebulan tu lah minat tu membuat buah. Sebab saya nampak duit dalam tepung Iyalah, tu kan. betul. Yang Bukan lain sekadar masih tepung. terkapai-kapai lagi, masih minta bapak mama. Betul. Yen pula sudah ada dalam poket nih ala 3.000 ya. mungkin masa tu sudah handphone mahal-mahal. Betul. Betul, Umur eh? 17 tahun dapat 3.000 tu sangat besar. Besar. Sangat besar. Kita boleh beli apa saja yang kita mau kan. Tengok Betul. kan? So, kira macam memang belajar buat bakery Ya. dan lepas kira macam 17 tahun tu start sudah buat bisnes tu. Ya, betul. Hantar ke kedai-kedai. Hantar ke kedai-kedai. Oh, begitu ya. Hantar boleh ke tahan, restoran. Ya. Mantap bah. Sudahlah, tak payah cerita sudah. Memang mantap lah sudah deh. Okey, tapi kita mau tahu lagi sebenarnya. Okey, perjalanan ke depan kan itu daripada sekolah menengah lah kan, lepas daripada sekolah menengah. Okey, untuk Mark pula. Ya. 28 tahun Mark. Mungkin daripada kau umur sekolah menengah kan, ataupun lepas sekolah menengah kan, mungkin kau sudah bergiat dengan kegiatan usahawan kan, ataupun macam mana kau permulaanmu? Sama juga
tapi sebelum tu aku bukan berasal daripada orang yang, maksudku mama bapakku makan gaji semua. Sampai even sekarang pun masih lagi makan gaji. So sekarang aku yang ambil keputusan, aku yang kena berniaga. Ini kena apa membuat keputusan Ya. yang di luar daripada Memecah kebiasaan. tradisi ya. Ya. Ya, secara tradisi. Oke. So sekarang, so dulu aku berniaga, pernahlah berniaga, naik motor, jual-jual baju badminton, pergi kampung-kampung. Oh. So situlah aku punya pengalaman hidup. Lepas tu masuk pergi MPT, mulalah jualan kowe. So kowe tu aku punya side income lah. Tapi dalam masa yang sama aku jadi one of the top sales di Sabah lah juga. Uish. So daripada situ aku kumpul duit. Lepas tu aku keluar aku pakai WSP and aku buat satu brand Cofigo. Sebab aku mau jadikan company yang ada automation lah. Untuk aku punya brand sendiri. So aku dah ikut orang punya brand sudahlah. Berniaga untuk brand sendiri. So itulah dia punya ringkasan cerita aku punya termasuk dalam bidang keusahawanan. Agak menarik juga Saudara Salam ya. Tetamu kita pada malam ini dua latar belakang berbeza. Saudara Puan Yen sendiri sudah terbiasa dengan bisnes dan dia mengambil langkah juga yang cukup berani di umur selepas SPM dia meneruskan usahanya. Mudah Dan Saudara Mark pula bukanlah dari keluarga yang hidup dalam lingkungan bisnes. Tapi dia melihat vision tuh. Dan hari ini dia membuat keputusan membuat brand sendiri. Inisiatif dia tuh untuk mungkin selepas ini dia akan cerita dengan kita lah sasaran apa yang dia buat yang dia telah ingin capai akan datang kan. Betul. Oke, Mak, aku mau tanya sikit lagi lah. Kan banyak bisnes kan? Ya. Banyak bisnes. Kopi Oke, terutama baju, kowe. But why Cofigo? Oh. Actually aku pun tak pandai minum kopi sebetulnya. Oke. Tapi aku lihat tu aku tengok tu pasaran kan. Oh, study market lah. Study market. Aku tak pandai minum kopi tapi aku mau buat kopi apa? Orang minum kopi hari-hari. Oh, So, bijak. Tapi dalam masa yang sama mau juga lah orang bilang kembangkan tu bisnes lah ke level seterusnya. Mungkin rakan niaga ataupun franchise seterusnya. Ya, so itu aku punya vision lah sekarang buat tu brand sendiri Cofigo. Dan aku dah mau dia stuck di situ je lah. Dia soal aku 28 tahun, aku mesti mau take risk, aku mau keluar. Jadi tak jadi, belakang cerita. Sebab aku pernah susah sudah, jadi kalau aku balik susah pun aku tetap masih lagi adaptasi dengan aku pakai kesusahan tu lah. Itulah dia punya cerita. Oke. Ya. Thank you, Mak. Okay. Saya pikir sambung sikit Mark. Ada kata apa yang terjadi dia macam tidak berfikir sudah. Benda ini sebenarnya satu proses. Betul. Ya, satu proses. Menjadi satu usahawan bukanlah satu jaminan kata kita boleh terus senang. Kalau kita menelusuri cerita-cerita ya daripada yang tidak ada apa-apa dia muncul menjadi seorang figura bisnes. Perjalanan dia bilang kata orang kalau mau diceritakan tidak terungkap dengan karangan kata-kata sebab ada benda yang dia sendiri susah meluahkan. Betul. Pengalaman itu hanya di dalam perasaan dia saja. Jadi saya pikir Mark satu yang cukup bersedia dan kenapa pilih kopi, dia sendiri bukan peminat kopi, tapi dia melihat dan dia menyebut tadi istilah franchise ya. Bisnes sekarang saya tengok persaingan dia sangat kuat. Jalan mudah untuk berbisnes sekarang mungkin ada yang buat franchise. Tapi dia sekarang ni mau jadi franchisee. Rakan niaga. Dan saya pikir di tempat kita ni tidak ada yang mustahil ya. Betul, tidak ada yang mustahil. Tawau ni bagi mereka yang sudah biasa ke KL, Tawau KL, seolah-olah kekurangan Tawau ni cuma tiada pencakar langit saja. Tetapi dari segi budaya, dari segi culture semua, saya pikir tidak lebih kurang lah. dari segi cita rasa. Kadang Tawau dia cepat mengadaptasikannya perubahan-perubahan bisnes, cabaran-cabaran, macam mana mau melangkah jauh. Saya pikir pemikiran kita pun sudah sampai ke tahap yang boleh bergerak lebih ke depan, selari dengan perubahan masa. Betul? Itu dari saya. Betul tuh Bang. Okey. Yalah bukan senang lah kan. Dia pasal decision making kita lah kan. Mau buat satu benda tu macam yalah daripada dapat apa-apa contoh kan. Pergi ke satu benda yang macam satu decision kalau macam Mark lah kan. Satu decision yang sangat-sangat orang cakap satu decision yang sangat orang bilang besar lah kena buat.
Begitu juga dengan Ian kan. Mau start to business, mungkin tidak semua orang 17 tahun pikir, oh aku mau bisnis untuk buat benda ni kan, untuk pergi jual, pergi masuk ke kedai-kedai itu. Apa keberanian mau buat tuh bisnis dalam umur yang muda, selain daripada memang sudah jurusan kan, and then apa kau punya kekuatan untuk kau hasilkan itu bisnis apa first? Roti. Roti. Macam mana kau ni kekuatanmu? Kekuatan akan datang bila kita sudah nampak hasilnya, Oh betul, faham. kan? Bila kita sudah nampak salesnya, hasilnya, Automatic kuat. kuat, yes. Otomatis Okay. kuat, otomatis kita berpikir kreatif, otomatis kita akan rasa eager mau belajar lagi benda Oke. ini. Faham. Yang penting buat dulu. Buat dulu, Yang apa jadi depan tu nanti kita pikir. nanti kita Nanti kita pikir. Nice. Oke. So, Velocita ya. Velocita, Velocita. betul. Kau punya brand bila kau start Velocita? Untuk Velocita nih 2020. Oh, COVID. Kah sebelum? Yes, sebelum. Oke. Sebelum. Sebelum. Velocita 2020, yes. So, macam mana start Velocita tu? Velocita nih sebenarnya nama dari pertandingan adik saya. Oh, Adik saya dia pertandingan. ikut pertandingan Formula One ke robotik. Ui. Begitulah saya Oke, tak tahu. oke. Tapi namanya Velocita. Oh. Maksud Velocita tuh velocity dan cita. Oh, laju lah. Maksudnya bergerak laju. Bergerak lah. laju. Oh. Jadi saya rasa macam bagus juga nama tuh kan. Sesuai dengan saya punya diri yang suka bergerak laju. Jadi saya ambil, saya registerkan lah, saya main IPO kan, patent kan. Oh, patent kan. Saya patent kan nama tuh. Velocita. So, Velocita ni dia khusus untuk buat apa? Buat roti sejaga atau ada produk-produk yang lain sudah? Velocita bakery, Bakery lah. khas untuk bakery. Any bakery lah. Semua kategori bakery, Bakery lah. Yep. Oh, antara best seller? Best seller, actually mungkin Salam tak tahu kali kan. Sila. Sebenarnya Velocita ni kami bukan kedai tau. Oke. Kita bukan kedai. Kita supply ke pasaraya, hotel. Oh, faham. Pasaraya, Jadi hotel. pembekal lah. Oke. Yes. Pergi government. So itu kira macam ada kilang sendiri lah sudah. Ya, ada kilang sendiri. Okay. Alright. So thank you. Velocita. Satu Cofigo. Okay, so Cofigo dari start perjalanan kan, apa pengalamanmu yang buatkan kau rasa macam bisnes ni satu jalan untuk aku? Sebab mustahil lah makan gaji boleh jadi kaya kan. Oke. So pikiran gue itu. Ini stigma masyarakat, oke? So berniaga orang bilang salah satu caranya lah untuk kita sampai ke plan yang kita mau tuh. Planku terus terang lah mau jadi orang yang apa tuh ada freedom lah, senang kan. Tapi kalau mau buat tuh bukan senang kan tuan. So itulah aku punya pemikiran. Kenapa buat tuh Cofigo, kenapa mau berniaga. Daripada makan gaji padahal senang-senang sudah ada tahap gaji yang begitu, tapi keluar buat satu brand. Tapi brand gue sebetulnya tuan daripada tahun 2021 lah, bulan 11. Oke. So masuk bulan 11 nanti ini 4 tahun sudah lah. Oh, oke. Ya. Tahunnya. So Premis ada di mana? Kau di tuan di Empire. Empire. Ya, belakang Empire di sana. Buat masa sekarang satu, tapi lebih kepada pergi event-event lah. Tahun ni sebenarnya pun kau banyak juga kopi. Ada kopi apa? Ya. Pak kopi. Pak kopi ya. Pak kopi, Cofigo. Ada lagi mau kopi. Mau kopi, Ada ya. banyak kopi-kopi. Yang pastinya yang paling pengeluar kopi Lokal. Tumbuh macam cendawan. Cendawan. Dan itu saya kata tadi di berbanding KL dan Tawau, saya pikir dari segi keinginan itu sama level. Sama Kita cuma tidak ada bangunan-bangunan pencakar langit, tapi kalau hasrat lebih kurang keusahawanan itu competition memang Ya, betul. boleh di listing berapa Betul. banyak kopi. Dan untuk pengetahuan saya ingin tambah sedikit. Kalau kita ke Tenom, ya, orang selalu sebut kopi Tenom ya. Kopi yalah, tempat-tempat lain pergi Jakarta pun ada kopi. Ya, dua. Dia selalu ada sinonim. Saya harapkanlah supaya satu hari nanti bila orang datang ke Tawau,
Wah, jangan lupa ya Kopi Go bawakan balik. Mungkin Insyaallah. mungkin itu satu benda yang kita boleh inspirasikan Betul. supaya Tawau ini dia punya pencapaian mampu di menarik minat orang ramai juga sebagai satu produk F&B ya Tempatan. dapat dimanfaatkan oleh semua daripada luar Tawau. Insyaallah. Oke Mak, sedikit Mak. Coffee Go. Macam tadi Velocita, Velocity dan Cita. Coffee Go macam mana? Coffee and Go macam mana? So, Coffee Go ni kira kita ada buat polling lah di Instagram Coffee Go. Tapi dulu bukan Coffee Go lah. Instagram tu sendiri lah. Aku suruh audience pilih. Oke. Dulu The Coffee, lepas tu Coffee je, lepas tu Coffee Go. So audience pilih lah Coffee Go. So ini Coffee Go ni adalah pilihan audience dan juga Coffee Go ni pun salah satu dia punya konsep tu Grab to Go lah. Kira bentuk kios lah. So itulah kenapa aku buat dia jadi kios. Dia Coffee Go lah kali ya. Something Grab yang and Go. Yeah. something yang menceritakan tentang express cepat dapat kopi, Ya, betul. boleh secara spontan dapat kopi terus boleh melakukan Betul. aktiviti gitu ya. Betul Tan. Itu dia punya cerita lah. Grab and Go. Ada satu lagi kopi ini selalu dibuat satu lawak-lawak juga kopi gila. Tapi ini kopi go, kopi go. Ya kombinasi bahasa tu saya pikir sangat Kreatif lah. sangat kreatif. Ya boleh branding lah. Dia boleh branding. Branding. Saya harapkan Kopi Go menjadi satu sebutan lah dan satu yang pilihan dari Tawau. Insyaallah. Itulah aku keluar bekerja makan Bagaimana gaji. dengan resepi? Bagaimana resepi? Resepi R&D sendiri. Ya, Ya R&D sendiri. Tapi kami dalam Coffee Go kami guna Robusta lah. robusta. Robusta sama Arabica tuh benda yang berbeza, dua benda yang berbeza lah. Arabica lebih kepada notes-nya, ada rasa. Maksudnya knowledge pasal Perisanya kopi lah, ni ya. memang sudah apalah. Tahu sudah lah. Baru belajar. Oh, yalah sebab nak minum kopi tak tadi kan? Minum kopi, gastrik aku. Oke, strik. Tengok guys, orang jual kopi nak semestinya minum kopi guys. Kalau kita lalu di Batu 4 ya, salam ya. Ya. Lalu di Batu 4 bagi yang boleh menghidu lah ya. Batu 4 sana kan ada kilang kopi. Kilang kopi. Ada, oke. Ada kopi cap buaya ke itu? Ada, ya macam-macam Macam ada. wangi. Sedap. Wangi dia punya kopinya Tan. Itulah sedikit tahu bumi Oke, kopi oke. juga. Alright. So daripada Tahu. pembekalnya itu macam mana? Kita Daripada ambil tahu daripada- sendiri kah, luar kah? Luar, tapi kisar di sini lah. Oh. Kita ada kisar tempat kita punya kawan sendiri lah, kisar sana. Berapa kilo, casnya begitulah kisarnya. So Robusta diambil Dian lah di seberang sana. Ya. Itu dia. Oke. Tapi ada wangi sedikit, ada grade-nya. Oh. Tidak macam Robusta, macam kopi kampung biasa. Itulah kita punya cerita kopi, kita punya beans yang kita gunakan Robusta. Hebat. Mantap, Mak. So kalau guna Arabica kan profit marginnya mau kena jual tinggi. Kalau Robusta ni orang pun sedia maklum, dia kopi kampung je. Tapi kita modernize je lah. Saya tidak dapat beza. Boleh, salam. Saya tidak Oi. dapat beza kopi. Yang penting Lagi kopi. ya. Orang kalau minum kopi yang penting kopi. Dia pilih kopi je. Tapi ada orang hipster kan, Oh. dia minum yang ada flavor, chocolate flavor, fruity flavor. Oh. Terpulang lah kan. Tapi yang aku nampak tuan, yang aku sudah research, alhamdulillah orang datang tempat kami sebab kopi je. Yang penting caffeine. Itulah orang cari hari-hari. Alright. Teruskan. Oke, so thank you. Mak, hari ini kita bukan sejak dapat cerita pasal si Mak, tapi dapat cerita juga pasal kopi. Yalah, bukan semua pencinta kopi. Even saya pun bukan pencinta kopi, mustahil lah. Sebab diri sendiri pun gastrik juga. Oke. Alright, so itu Mak punya cerita berkenaan tentang kopi. So kita pun sudah dengar Yen cerita pasal bakery kan. Oke, perniagaan kita letak tepi sikit kan. Kita mau cerita sikit pasal life lah kan. Pernahkah dalam berusaha untuk mewujudkan satu impian, mewujudkan satu orang cakap mimpi kan. Kita mau benda itu jadi kenyataan. Pernahkah sampai satu tahap yang rasa macam aku tak boleh sudah buat benda ni. Aku mau putus asa sudah. Dan dalam masa yang sama rasa macam aku tak kisahlah apa yang mau jadi pun, aku rugi macam mana pun Give up lah, biarkanlah. give up. Pernah ada dalam situasi itu? Give up. Selalu. Selalu. Betul. Tapi mungkin perjalanan saya tuh mungkin sudah panjang. Hmm. Jadi benda give up tuh sudah lali. Oh, kebal sudah lah. Mungkin. Hmm. Mungkin.
Kalau sekarang mindset saya begini, Salam. Kalau dulu mungkin give up tuh adalah mudah lagi kan. Awal lagi. Give up, putus asa, mau stop, itu adalah. Tapi kalau sekarang mindset saya begini. Kita tidak boleh down lama-lama. Kita tidak boleh down lama-lama sebab tidak jadi apa. Tidak jadi apa. Bila ada masalah, kita tidak boleh down. Kita kena hadap, selesaikan, nikmati prosesnya, nikmati hasilnya. Betul. Sebab pasti ada sesuatu yang kita belajar dari ujian tuh. Best. Dan bila kita pas ujian tuh, kita akan naik satu level lagi. Kita akan naik satu level lagi. Kalau mau cakap give up, pasti ada give up. Tapi kalau saya di perniagaan lah, kita perniagaan level 1, ujiannya level 1. Naik level 2, Lain lagi ujiannya ujiannya. pun level 2. Jadi makin tinggi kita naik, makin berat ujian, makin kuat angin yang kita perlu hadap. Paham? Mungkin Boleh cerita sedikit lah kan. Antara ujian-ujian lah. Contohlah buat kek tu tak jadi kah, buat kue tu tak jadi kah, apa kah kan. Ada cerita mungkin boleh kongsi. Yalah, mustahil lah kan macam tiba-tiba perfect. Okay, first time perfect. Banyak sebenarnya kalau apa tuh tadi ujian. Iya. Tapi yang paling berkesan ataupun menjadi stepping stone lah bagi saya kan, yang menjadi stepping stone tuh waktu awal perniagaan, saya pernah keluarkan produk baru dengan penuh semangat. Tapi akhirnya produk tuh tidak jalan, stok kesadailah, modal habis. Ini ambil barang lagi dah ni. Yes, modal habis, stok tidak jalan, rugikan saya sampai saya punya masa tuh saya rasa gagal sampai takut untuk mencoba benda baru sebab kerugian Trauma tuh. sudah. Ya, kerugian tuh. Tapi bila saya pikir balik, kegagalan itulah yang mengajar saya benda penting. Tentu bukan produk yang bagus saja tidak cukup. Kita perlu tahu timing, kita perlu tahu strategi, kita perlu tahu The right time, the right place, betul. and then Betul, banyak marketing yang faktor-faktor betul. lah yang kita perlu Betul. tengok. So start dari situ saya start belajar lah pasal branding, pasal positioning, Betul. begitu. Jadi kalau orang lihat saya hari ini menerima anugerah, kan? Hakikatnya itu bermula dari satu kegagalan yang hampir-hampir buat saya give up. Dan orang tak tahu, bila orang tengok, terima anugerah, terima pengiktirafan ni best. Betul. Tapi yang orang dah nampak, dia datang sekali dengan special package. Yang di dalamnya mungkin ada ujian baru, pressure baru, Betul. tas baru yang kita kena selesaikan untuk teruskan perjalanan dan untuk naik ke level seterusnya lah. Kalau saya ingin tambah, Saudara Salam Ya, silakan. untuk makluman lah yang dapat melihat menonton kita dalam rancangan podcast ini. Seperti yang dinyatakan oleh Puan Yen tadi. Bukan mudah dia mencapai, ada benda yang dia pendam, tidak ceritakan dengan orang. Tapi hasilnya untuk makluman semua, sejak 2016 dia sudah dapat menonjolkan diri lah. Dan pihak Politeknik sendiri memberi penghargaan penerima ikon alumni. Ikon alumni Politeknik Kota Kinabalu. Dan 2023 anugerah Higher Achiever daripada Jabatan Pertanian Negeri Sabah. Maksudnya adalah jabatan-jabatan agensi yang monitor juga perkembangan Puan Yen selaku usahawan dalam FNB. Kemudian 2023 juga anugerah usahawan berwibawa Dewan Perniagaan Usahawan Sabah. Ya. 2024 tahun lepas anugerah Perdana Belia Negara peringkat negeri Sabah, dan 2024 juga anugerah usahawan wanita cemerlang. Dan tahun ini mungkin awal tahun Puan Yen, anugerah kecemerlangan usahawan Sabah. Jadi Puan Yen ni bukanlah setiap menceburkan diri bisnes sudah berapa 15 tahun. Ya, betul. Bukanlah masuk 1 tahun pertama 2 tahun terus dapat anugerah. Tidak. Dia mula dapat perhatian dan dapat pengiktirafan pun baru 2023. Maksudnya dalam tempo itu dia sudah
sudah melalui lah Oke. pahit pahit manis percubaan. Hmm. Saya sangat tertarik ya, dan pendidikan Puan Yen mungkin menjadi inspirasi lah kepada kita semua, terutama di Tawau dan Kalabakan, bahwa bukan hanya pengetahuan. Saya tertarik ada satu kata-kata daripada mantan wakil presiden Indonesia. Dia kata bukanlah disebabkan kita punya kelulusan akademik semata-mata yang menyebabkan kita cemerlang, tetapi quality skill. Dan itulah yang Puan Yen sebut tadi, bahwa setiap kali dia menghadapi sesuatu cabaran, dia berfikir positif bahwa dia ada satu label yang bila dia dapat outcome, dapat selesaikan satu masalah, dia akan berada di satu tangga ke atas. Inilah yang saya pikir untuk kita semua ambil iktibar, bahwa skill itu mendorong kita untuk melonjak. Pengetahuan itu ada asas, tapi skill kita untuk melonjak lebih ke peringkat seterusnya. Ya, saudara salam teruskan. Betul. So, terima kasih Bang Sari. Oh, Bang Sari pun sudah ya, makin aktif ya, makin aktif memberikan kata-kata. Tak lama lagi kata-kata pun Tapi janggal. saya beritahu, saya pun minum kopi juga lah. Minum kopi. Hari ini dua kopi saya minum. Oke. Oke, so untuk menjayakan podcast ini bukan senang ya. 2 kopi ya, 2 kopi. Dua kopi. Oke. Dan kalau kita sebenarnya banyak lagi cerita-cerita kita mau korek daripada dorang-dorang ni kan. Sebab ialah bukan senang mendapat dorang ni untuk berkongsi cerita di satu-satu platform. Tapi kalau anda semua mau tahu apakah cerita-cerita yang selanjutnya, kita kembali selepas ini. Kalabakan Podcast, bicara bukan biasa-biasa. Kalabakan Podcast.